Moinsen, hier bün ik weer. Ik bün mal weer an't Lopen. Egentlich wull ik güstern ok al en Video maken, aver was eenfach to veel Wind. Un ik hoop ja mal, dat dat nu funktioneren deit, weil nu is ok en bietje Wind un ik weet neet, of de Kamera dat so goot finnen deit. Also, wat ik egentlich bloot seggen wull, irgendwie heff ik dat Geföhl, dat ik segg in jede Video. Ja, wenn ji Lust hebben, nehm ik jo demnächst, wenn weer Kalver geboren worrn, beziehungsweise wenn de Kalver geboren sünd un ik de föhr, denn kunn ik jo villicht mitnehmen, wenn ji dat sehn wüllen. Wenn neet, denn neet. Un villicht kann ik jo irgendwenn ok mal wiesen, wo dat all mit Melken funktioneren deit un so wieder un so foort. Ja, ik loop nu noch en bietje un mal kieken, villicht fallt mi ja foort weer wat in. Un denn seh ji mi in en anner Video weer so in disse, ja, mit disse Pohl, mit disse Hoor, de vandaag neet so goot utsehn, aver dat is mi scheißegal. Un ja, tschüss.